Ара газарта ургаһан аса бүхэтэй, Алтаргана мэтэ бүхэ голтой, буряад арадаа нэгэдүүлһэн Алтарганын ехэ нааданай хабаадагшадаа угтая. Алтаргана наадамнай Улаан-Үдэдэ морилжо буу болдоо. Үглөөнһөө хойшо үндэһэтэнэй номой сангай дэргэдэ Алтаргана ехэ нааданай айлшад болон хабаадагшад олоор сугларанхай. 5000-һаа үлүү хабаадагшад, гурбан үдэр ялас гэмэ үнгэтэ мүрысөөнүүд болон тоглолтонууд. Харин мүнөөдэртөө бүхы хабаадагшаднай бүридхэлдэ абтажа байна. Хабаадагшаднай гээд хуу нэртэй хуу мэдүүлгэ юумэ хуу эльгээһэн байгаа ха юм даа. Тиигээд лэ мүнөө эндэ ерээд, хабаадагша бүхэн хэн ямар энэ тэрэ, ямар энэ урилдаанда хабааданаб гээд лэ дүтэлөөд, бүхы мэдүүлгэ юумэ хуу харуулжа, эндэ өөрынгөө список соо тэмдэглээд өөрыгөө, тиигээд лэ вот иимэ бейджнүүдые абаад, тиигээд лэ гоёхон программануудые үгэнэбди хабаадагша бүхэндэ, вот иимэ юумэнүүдые абаад лэ, тиигээд лэ ошоод лэ урилдаандаа бэлдэжэ эхилнэ. Айлшад болон хабаадагшад Буряад орон руу Монголһоо, Хитадһаа болон Оросой можо хизаарнуудһаа гол һайндэртэ хүрэжэ ерэхэ гэжэ һануулнабди. Үсэгэлдэр үглөөгүүр 5 сагһаа гараа дүрбэн томо автобусаар гараа, бүхы соёл, тамир, бүхы айлшад юумэтэеэ 470-аад хабаадагшад Алтаргана нааданда мүнөө Улаан-Үдэ хото, Забайкалиин хизаарай бүхы тамиршад, культура айлшад хуу ерээл даа. Улаан-Үдэ хотодо өнгөрсөн шөнө ирсэн. Одоо тэгээд шууд өнөөдөр өглөө энэ бүртгэлээ баталгаажуулаад явж байна. Иигээд лэ хэдэн тээһээ сугларһан хамаг буряадууд Алтаргана ехэ наадандаа уулзажа найрлахань даа. Туяна Шултун, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ.